Mama em phone call dun lo dak ho. Chingki no nang girlfriend atau nang boyfriend no? Kalang phone number. Hello. Nang kadun pet tadi. Ha? Nang kadun pet tadi. Pi pa nang sa julong. Chingki no nang kadun pet tadi. Oh, chingki. Pa be waiting re ti he. Adung het pusi de kopisi ajilpi pen ne chingki lang ma he. Arjong lo. Nangtum chete bok helo bo kedo. Chete bok helo bo kedo. Oh, hala nang jirpi pen he pame na kor lumbor pen chete bok helo bo. Nang lapen he chete bo. Chete bok helo. Ante kopi pulo, ante an kachete bok pun pen he chingki sa sa. Ya. Api ko. Oh, ase ning arjulongle bonte. Api ko arjong lo.